Цинги духъ рагӀиги бугин, духъ хъулухъги бугин, дур нахъа мугъ чӀвазе чагӀиги ругин, гӀарцалги ругин абун. Дуе бокьа-бокьарабги гьабун, мун Аллагьасул цоги лагъзадерида аскӀов хьвадулев гӀамал гьабулев вугонани, гьебго жо Аллагьас дуда аскӀобги гьабула. Гьеб буго Аллагьас гьаб ракьалда лъураб низам, гьеб буго Аллагьас ракьалда лъураб нух. Жиндасан рорчӀизе кинго бакӀ гьечӀеб. Валлагьи, цо-цо чагӀи рихьана, гьезие дунял борцунаро эзда, эзие, цо диналъул вацасул ракӀ бохизабизе щвараб мехалъ. РукӀуна гьединал чагӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб ракьалда лъураб низам буго, ракьалда лъураб нух буго Аллагьасул. Аллагьасул лагъасдехун дуца кинаб къагӀидаялъ гӀамал гьабунаниги, гьебго къагӀидаялъ Аллагьас дуда аскӀобги гьабула. Мун Аллагьасул цоги лагъасда аскӀо лъикӀлъи гьабулевлъун, кумек гьабулевлъун, гурхӀулевлъун, тӀасалъугьуневлъун, гьев цогидав Аллагьасул лагъасул гӀайибал гӀунгутӀаби рахчулевлъун мун ватанани, гьединавлъунго дуеги Аллагь вукӀуна. ГӀадамазе цинги зарал гьабулев, гӀадамазе кумекалъе ккараб бакӀалда ватуларев, цинги духъ рагӀиги бугин, духъ хъулухъги бугин, дур нахъа мугъ чӀвазе чагӀиги ругин, гӀарцалги ругин абун, дуе бокьа-бокьарабги гьабун, мун Аллагьасул цоги лагъзадерида аскӀов хьвадулев гӀамал гьабулев вугонани, гьебго жо Аллагьас дуда аскӀобги гьабула. Гьеб буго Аллагьас гьаб ракьалда лъураб низам, гьеб буго Аллагьас ракьалда лъураб нух. Жиндасан рорчӀизе кинго бакӀ гьечӀеб. Гьеб нилъеца бицараб цебе рагӀиялъе хӀужжалъун, гьеб бицараб жо щула гьабизелъун, цо чанго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бицине бокьун буго жакъада. ТӀоцебесеб иргаялда инсанасда бищун хъатӀулеб жо щиб бугин дуниялалъул рокъо? ГӀарац гьечӀолъиги инсанас хӀеккола. Мискинлъиги хӀеккола, нилъеда щвезегӀанги чанги-чанги хӀеккарабги буго ракъунги къечонги. Цоги-цоги жоги хӀеккола, баччула чияс. Чиясда бищунги хъатӀулеб жо букӀуна жиндир гӀайибал, гӀунгутӀаби къватӀир чӀвай. Чиясда бищун захӀматлъулеб жо букӀуна жиндир гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат хвей. Гьелда хурхун Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ гьесизеги гьарулел руго: мунго гӀадинав цоги инсанасул, адамил лъимадул, бусурбанчиясул хасго гӀайибал, гӀунгутӀаби рахчейила абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». Щив чи вугонаниги жинца бусурбанчиясул гӀайибал, гӀунгутӀаби рахчун, Аллагьас гьав вахчула, Аллагьас мун вахчула кӀиго нухалъ, дуниялдаги ахираталдаги. Дур гӀунгутӀаби, гӀайибал Аллагьас рахчизе руго гьанирги дур ахираталдаги. Гьаб рехсараб хӀадисалъе батӀи-батӀиял гӀалимзабаз гьарулел руго шурухӀал, кьолел руго баянал. Ибну ХӀажарас хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь, чиясул, бусурбанчиясул бихьараб гӀунгутӀи, гӀайиб жинца къватӀиб бицинчӀев, къватӀиб загьир гьабичӀев. Нававияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь, хасго гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат бугев чи, гӀадамаз рикӀкӀунев, гӀадамал жинда нахърилълъунев гӀадинав чи. Кинав ватананиги чиясухъа хъущтӀи кколаха, аварагзабиги гьечӀелъулха, малаикзабиги гьечӀелъул, гьесухъан ккараб хъущтӀи, гьесухъан ккараб гӀайиб-гӀунгутӀи къватӀиб чӀвачӀого, къватӀиб бицинчӀого, жинца бахчун тарав чи, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чиясул гӀайибал, гӀунгутӀаби рахчила Аллагьас, гьаниб дуниялалдаги доба ахираталдагила абун. Гьелъ гьаб буго, гӀурусалъ абунани, золотое правило. Дуе бокьун батанани, дурги къадру-къимат, дурги, гӀурусалъ абухъе, репутация халкъалда гьоркьоб букӀинзе, къимат букӀинзе, дуца хъатӀуге цогидасул честалда, цогидасул къадру-къиматалда. Гурого, дуца хъатӀараб мехалъ дудаги хъатӀула. Дуца гӀайибал рицараб мехалъ дурги рицине тӀамула Аллагьас гӀайибал. Гьеб жого нилъеда лъазе кколеб жо. КигӀанго нилъ рахчун чӀананиги, нилъеца цоги чагӀазул гӀайибал гӀунгутӀаби къватӀир гьурщараб мехалъ, къватӀир загьир гьарураб мехалъ, хасго гьав чиясул къадру-къимат гӀодобе ккезабизе нияталда, нугӀлъи гьабизе ккараб бакӀалда гуро, цин шаргӀалъул хӀудудал гӀурхъабизул бицине ккараб бакӀалда гуро. Дур мурад, дур къасд цинги чиясул къадру-къимат гӀодоб ккезаби ва гьелдалъун мунго лъикӀавлъун, дурго гӀайиб кколаревлъун гӀадамазул гьоркьоб загьир гьави, гьеб къагӀидаялъ дуца гӀадамазул гӀунгутӀаби, гӀайибал къватӀир чӀвалел ругонани, мун балагьун хал ккун вукӀа, кигӀан мун вахчарананиги, кигӀанго мун тӀахьазда хъвараб къагӀидаялъ рокъосан жаниве, рокъосан жаниве, рокъосан жаниве вахчун, гӀадамазда вихьулареб бакӀалда гӀайибал, гӀунгутӀаби дуца гьарулел ругонаниги, тӀаде къо щвараб мехалъ, цӀараб къо тӀаде щвараб, Аллагьас дур гӀайибал, гӀунгутӀаби къватӀир рицуна. Гьелъие сабабал балагьула Аллагьас. Гьеб цо. КӀиабилеб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Тирмизияс: «Ман яссара гӀала мугӀсирин фиддунья, яссараллагьу гӀалайгьи фиддунья вал ахирати». Щив чи вугонаниги жинца къварилъуде ккарав, захӀмалъиялде ккарав, балагьалде, унтиялде ккарав чиясе жинца бигьалъи гьабун, нахъеги Аллагьас гьев чиясе гьабула кӀиго нухалъ бигьалъи. Гьаниб дуниялалдаги, доба ахираталдаги. Гьаб дуниял Аллагьас гӀуцӀун буго гӀажаибаб къагӀидаялъ. Чиясул хӀал киданиги цо хӀалда букӀунаро. Киданиги чи цо хӀалда хутӀуларо. Жакъа вукӀуна рохалида, гӀатӀилъиялда. Жив бищунги Аллагьасе вокьулагъин кколеб хӀалалъ вукӀуна, хьихьунха. Метер къо бачӀуна, хисула тӀубанго гӀаксалда. Жакъад вукӀуна ресалда, буголъиялда, гӀарцалги рукӀуна кодор. Аллагьас дуда ракӀалдаго гьечӀеб бакӀалдасан сабабалги балагьун, метер гӀаксияб хӀал лъугьуна дур. Гьелъ гъодинаб къварилъиялде ккарав чияс, жакъад мун бажариялдаги вугев, ресалдаги вугев, сахлъиги бугев чи вугеб заманалъ, сахлъиги гьечӀев, ресалдаги гьечӀев, дудасан кумекалде хьулги бугев чиясе дуца бигьалъи гьабунани, Аллагьас дуде къо тӀаде бачӀараб мехалъ дуеги гьабула бигьалъи. Гьаниб гьаб дуниялалдаги гьабула, доба ахираталдаги гьабула. Дуниялалъул ишни кин-кинниги тӀубан унеб жо буго аб. Гьанив чи кинго гӀадада холаро. Бищунги захӀматаб жо букӀуна доб ахират. Доб цебехун бицараб хӀадисги, гьаб хӀадисги, доба ахираталда киназдаго цеве халкъалда мун къватӀив чӀазе вокьун ватичӀонани, унго-унгоябги дур сурат, унго-унгоябги дур, гӀурусалъ абухъе, натура, щив чи мун вукӀаравали дуниялалъул рокъов. Дур гӀайибалги гӀунгутӀабиги доба ахираталда киназдаго цебе гамидалъун цебе лъезе бокьун батичӀонани, дуниялалъул рокъо ургъун, борцун, цеве балагьун, бице бицунеб рагӀиги кӀалъай гӀадамаздаги. Хадусеб абизе бокьараб жо, диналъул вацал, бигьалъи гьабиялъул хӀакъалъулъ бицана гьалъи хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Бигьалъи гьаби батӀа-батӀайиса букӀуна. БоцӀул рахъал гьабунани, масалалъе, жакъа къоялъ хасго унтараб суал буго. КигӀанго цебехун вагӀзабазда бицараб бугонаниги, абураб бугонаниги, гӀадамал кинго чӀолел гьечӀо налъаби гьаричӀого. Налъаби гьари ричӀчӀула гьабизе ккеялъ, рес къотӀиялъ гьабулеб бугонани. БоцӀиги бугеб хӀалалъ, боцӀиги гӀоларого тӀадеги жеги магӀишат гьорозабизе, тӀадеги жеги жиндир магӀишат цӀикӀкӀинабизе гӀололъун, налъаби гьарулел гӀадамазухъа кколел руго гӀемер-гӀемераллъун ругел жодода ракӀалда рукӀинчӀел жал. Гьанже гьел налъабазда гьоркьор рес къотӀиялъ, чара къосиялъ, цин налъукье ккарав чиясда аскӀо, гьесие яги дуца дуе кьезе кколеб налъи, заман цӀай, заман щвараб бугонанигиха, жеги отсрочка гьаби. Яги дуда бажарулеб батанани, яги дуе дур ресалъ рес кьолеб батанани, гъосие гъоб налъи тӀубанго хӀалал тей, боцӀи-рахъал гьабуна гьединаб букӀуна бигьалъи гьаби. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман яссара гӀала мугӀсирин», къварилъиялде ккарав, цинги захӀмалъиялде ккарав чи, дуда вихьулев гъосда налъи бецӀизе хӀалтӀулеги ва кинго гъосухъа бецӀун бажарулеб гьечӀо, дандего билълъун гьечӀо гъосда дуе налъи бецӀизе. Гъоле гъоб ишалде чи ккараб мехалъ тӀаде кӀанцӀичӀого, гьесие бигьалъи гьабинани, Аллагьас дуеги гьабила бигьалъи гьаниб дуниялдаги доба ахираталдаги. Гьеб букӀуна боцӀуда хурхун бигьалъи гьабиялъул суал. Яги бигьалъи гьаби букӀуна чиясул цо кӀалъараб кӀал гӀола, кӀалъараб мацӀ гӀола. Яги цо гьоркьохъанлъи гьаби. Жакъа хасго нилъер заманалъ буго гьеб цӀакъго-цӀакъ тӀибитӀунха машгьурлъун. Цинги нахъасан чагӀиги гьечӀев, жиндир боцӀиги гьечӀев, цо хӀаларав гӀадинав чи хӀалего гьечӀо кивниги. КигӀан унтарав вугонаниги, холев вугонаниги. Гъоле гъодинаб ишалде иш ккараб мехалъ, дур абураб цо рагӀиялъ, дуца гьабураб гьоркьохъанлъиялъ, гьагъав чиясул мурад тӀубазехъин букӀунани, гьевги уна гьенив гьоркьове. Элъ дуда кӀочонге, жакъа дурги буго хъулухъ, жакъа дурги буго рагӀи, амма дудасан хъулухъ цӀикӀкӀаравги вуго, дудасан тӀадги буго начальство, цо къо бачӀуна мунги дур начальстводе ккараб. Гьеле гьеб мехалъ дуе дур къваригӀел тӀубазе бокьун батанани, дуца жакъад гьав диналъул вацасе бигьалъи гьабе, метер Аллагьас дуеги бигьалъи гьабула. Хадусеб хӀадис, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман акъала надиман гӀасратагьу, акъала Аллагьу гӀазза ва жалла гӀасратагьу явмал къияма». Щив чи вугонигила жинца, гьанже гьаб хӀадисалъул магӀна бицина. Щив чи вугониги жинца дармилъ даранги гьабуна, къотӀи-къайги гьабун буго. БукӀине кколеб шартӀал тӀурараб нужер даранги ккун буго. Гьанже гъоб босаравлъун бугеб къайцӀа, босаравлъун бугеб товар хадур рекӀекълъана босиялдасан. Яги хадур рокъов щвараб мехалъ асе данде кколареб батана, яги гъолъухъ кьезе гӀарац асе камана, захӀмалъана. ТӀадвуссун духъе вачӀунев вуго, бегьулеб батани жиндир гьаб жо нахъ буссинабе, дуда бажарулеб батанани. ШартӀал тӀуран руго, шаргӀалъул щибниги нахъ буссинабизе ккараб хӀалги гьечӀо, гӀицӀго цохӀо босараб партал. Доба лъикӀабилан ккун рокъове щвараб мехалъ рекъечӀеб батана. Яги босана машина. Цинги рокъове щвараб мехалъ, цо дуда ракӀ рекъараб гӀадинаб батичӀо гъоб, кигӀанго гӀайибалги гьечӀеб батананигиха. ТӀадвуссун унев вуго бичарав чиясухъе нахъ буссинабизе, тӀадбуссизе, босизе бегьулеб батани, тӀад босейила, нахъе босейила абун. Гьеле гьеб мехалъ, щибниги дурги гӀайиб гьечӀеб хӀалалъ, гьале гьав дур диналъул вацасул къваригӀел тӀубан, проблема гьечӀо, нахъе босила. ГӀарацги гъосухъе нахъе кьуна. Гьеле гьеб къагӀидаялъ жинца жиндир диналъул вацасул къваригӀел тӀубарав чи, цинги гьеб ккараблъун бугеб, жудуда гьоркьоб букӀараб къотӀи-къадарам жинца тӀадбуссинабурав чи, нахъе босарав чи, къиямасеб къоялъ дила Аллагьас асуги нахъе росила гӀайибал гӀунгутӀаби. Ай, гьасул мунагьал чурилила Аллагьас къиямасеб къоялъ. Гьаб рахъал гьабун дида кколаха, Дагъистаналда цо нилъ дагьал сугӀалдал кьварарал ругин абун. Ну, киназдаго гуро, гӀам гьабун гуро абулеб бугеб. Ну, цӀакъго-цӀакъ цо рекӀеда хъатӀула. Базаралде щвараб мехалъ, тукаде щвараб мехалъ, чӀахӀияб бихьичӀого хутӀулареб хатӀалъ хъван батула гъоба: «Купленный товар возврату не подлежит»-ила абун. Ну, бичӀчӀана. Цинги бичарав чиясул щибниги гӀайибги гьечӀого, шаригӀалъул шурутӀалги тӀуран бичараб товар бугонани, цинги гьеб жо нахъ буссинабунгутӀи гьелъул гуро бицунеб бугебха. Дуда гьарун аскӀов вачӀарав чи. Гьадинги-гьадинги ккана, цинги гӀарац гӀеллан ккун букӀана, бокьилан ккун букӀана, бокьичӀо гьаб жо, бегьулеб батани нахъ буссинабе абун аскӀов вачӀараб мехалъ, категорически добе битӀула кирищ, купленный товар возврату не подлежит-ила абун. Гьелъул рахъалъ, Дида ккола Дагъистаналда цинги хӀалтӀи гьабизе цӀакъго-цӀакъ гӀемераб бугин абун. Щайгурелъул къватӀир ракьалда гьабизе щвараб мехалъ, чанги-чанги ккараб буго гьединаб жо. ТӀадруссун араб мехалъ, абула гъол гӀарабаз, магӀалищ, гьечӀила проблема, щибниги проблема гьечӀила, нахъе кьела абула. Нахъе кьела. ГӀарацги кьола нахъе. Гьаб жо буго диналъул бичӀчӀи, гьаб жо буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги хӀадисазда, гьесул дарсазда гӀурал чиязул гӀамал-тӀабигӀат. Цинги гьелда тӀадеги дуца дур диналъул вацасе уступка гьаби гуребги, цинги къиямасеб къоялъ дур гӀайибал гӀунгутӀаби Аллагьасги рахчи гуребги, жеги аварагас щиб абулеб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Мин афдалил агӀмали идхалу сурури гӀалал муъмини». Гьабулеб гӀамалазул бищунги тӀокӀаб, бищунги хирияб гӀамал Аллагьасда аскӀо гьеб бугила дуца муъминчиясул ракӀ бохизаби. Муъминчиясул ракӀ бохизаби. Валлагьи, цо-цо чагӀи рихьана, гьезие дунял борцунаро эзда, эзие, цо диналъул вацасул ракӀ бохизабизе щвараб мехалъ. РукӀуна гьединал чагӀи. Гьез кинабго кӀочон гьелъул бицуна, диналъул вацасул жиндир ракӀ бохизабизе бажарараблъи. Гьединал чагӀи къиямасеб къоялъ Аллагьасги рохизарулел. Хадуб хӀадисалда, хӀадисул къудсиялда абулеб буго Аллагьас: «Я бна Адама, анфикъ, унфикъ гӀалайка». Ле, Адамил лъимер, ле, инсан, дуца дуе кьураб Аллагьасул боцӀи, лъикӀ гӀенекке, Аллагьас дуе кьураб боцӀи, дур боцӀи гуро, Аллагьас дуе кьураб боцӀи, Аллагьасул боцӀи. Дуца гьеб хвезабе. ТӀоцебесеб иргаялда фаризаяб закат бахъе. Хадуб суннатаб садакъа кье. Хадуб сайгъат гьабе. Рукъалъул чагӀазе хвеза гьабе, расход гьабе дуе кьураб боцӀи Аллагьас. Щиб Аллагьас абулеб бугеб? «Унфикъ гӀалайка», дица дуе гьелъул бакӀалда хисун кьела. Закат бичӀчӀана, фаризаяб буго. Садакъа бичӀчӀана, суннат буго. Сайгъат, тагьаду, тахӀаббу. Цоцазе сайгъатал кье нужеца, нуж цоцазе рокьизе руго. Жакъа хасго гьаб нилъер заманалъ, нилъеда гьоркьор рикьалабиги раккараб гьаб заманалъ. ГьитӀинаб бугониги цоцазе сайгъат кье, тӀаде гъоркье ахӀе, чай гьекъезе, бисмилла бахъ лъезе. Нуж цоцазе рокьизе руго. Гьединаб къагӀидалъ дуца хвезабураб боцӀи Аллагьас абулеб буго, дица духъе тӀадбуссинабила. Дуца кьуна, кьураб гъурщихъ гъурущ тӀадбуссинабун гуро гьебги, чанго нуха цӀикӀкӀизабун. Щайгурелъул Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва ма анфакътум мин шайин фагьува юхлифугьу». Нужеца хвезабураб боцӀи, нилъеца дол рехсарал нухал кибе батананигиха, Аллагьас духъе гьеб хисун тӀадбуссун нахъе кьола. Гьелдалъун дуе щиб щвараб? Дуца закат бахъана фаризаяб, дур хӀакъ тӀубана. Садакъа кьуна, кири босана. Сайгъат гьабуна, цоцазе рокьана. Рукъалъул чагӀазе хвезабуна, лъималазе, лъадиялъе. Цоцазе цӀакъго-цӀакъ хиралъана, гьелда тӀадеги дуца гьаб жо кинабго жого хвезабун хадусала, Аллагьас духъе дуца хвезабураб тӀадбуссун духъе нахъбуссинабулеб буго. Гъурщихъ гъурущ гуро, гъурщихъ чанго гъурущ. Гьеб буго Къуръаналъул нилъее къотӀи кьураб аят. Гьанже нилъеца бицанаха, гьанже нилъеца, диналъул вацал, нилъеца цоги Аллагьасул лагъасда аскӀоб лъикӀлъи гьабураб мехалъ, лъикӀаб гӀамал нилъеца цоги Аллагьасул лагъасде гьабураб мехалъ, гъодинго Аллагьас дандеги гьабулеб букӀин. Ну, кӀочон тезе бегьуларо, гӀаксалдаги хӀалтӀула Аллагьасул гъобго правила, гъобго Аллагьасул нух гӀаксалдаги хӀалтӀула. Щиб? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман татаббагӀа гӀаврата ахигьил муслим». Бусурбанав жиндир диналъул вацасул гӀайибазда хадув лъугьарав чи. «ТатаббагӀа Аллагьу гӀавратагьу», Аллагь эсул гӀайибаздаги хадув лъугьуна. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ман татаббагӀа Аллагьу гӀавратагьу, яфдахӀгьу валав фи жавфи байтигьи». Жиндир гӀайибазда хадув Аллагь лъугьун хадусала, гьев чи Аллагьас къватӀив чӀвазавула, рокъов жанив вахчун ватананиги. Гьелъ байбихьуда бицараб бугонаниги, гьаб гӀадамазул гӀунгутӀаби, гӀайибал къватӀир чӀвазелъун хӀалтӀулел чагӀи нужеда рихьулел ругищ, халтулеб бугищ? Аллагьас ракӀалда гьечӀеб бакӀалдасан тӀамулел руго гъолго чагӀазул, гъолго халкъалъул гъозул гӀайибал, гӀунгутӀаби къватӀир загьир гьаризе. Лъалелги гурцин рукӀинчӀел халкъалда. Щай? Щайгурелъул Гьас байбихьана цогидасул гӀайибал балагьизе, Аллагьас тӀамуна гьасул гӀайибал цогидас балагьизе. Ва ахирисебги хӀадис, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман дарра, дарра Аллагьу бигьи, ва ман шакъа, шакъа Аллагьу гӀалайгьи». Жинца гӀадамазе зарал гьабурав чи, жинца гӀадамазда зулму гьабурав чи, ишалдалъун, рагӀудалъун, сундалъун кихӀинса батананиги, Аллагьас эсиеги гьабизе буго. «Ва ман шакъа, шакъа Аллагьу гӀалайгьи». Жинца гӀадамазе захӀмалъи гьабурав чи, рес букӀана бигьаго цо жо тӀубазе, гуро, цо дуде иш ккараб мехалъ байбихьула къагӀидаби гьаризе, байбихьула дурго статус бихьизабизе. Жинда аскӀо вачӀараб мехалъ, цинги дун серьёзный чи вуго абураб жо халкъалъул щвезабизе хӀаракат бахъула цо-цо чагӀаз. ЗахӀмалъаби гьарула. Гьедин гьабизе лъугьарав чиясе Аллагьасги гьабулаха захӀмалъи. Диналъул вацал, вагӀза тӀоцебе диеги хадуб хутӀаразеги лъаралда гӀамал гьабизе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисасан дарс босизе кумек гьабиги, тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.